Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan video Kopdar yang berada di lokasinya Semarang, Bandungan. Ini ada 12 peserta yang baru datang dan nanti akan masih banyak lagi peserta-peserta yang akan datang. Mari kita simak video dari saya tentang sonson miniatur. Sebelum kita lanjut ke video, jangan lupa like, subscribe, dan komen agar kawan-kawan tidak ketinggalan